Status stod første træningsdag. Min første træningsdag, kan man sige. Nej, status er vel forhåpentligvis at nogle af de spillerne som som slet med mange skader, bortset fra selvfølgelig Jonas og Boyle, som trænger lidt tid til, så har vi jo et godt håb om at at spillere som Døje, Bjellan, Stage, Oviedo, i hvert fall de fire som og Moderatio, ikke minst, som får en opstart som gjør at konkurrensen blir helt annerledes enn det han var før jul, hvor vi måske forhåpentligvis nå kommer i en situation hvor vi kan ja, nesten at det blir motsatt, at vi i noen kamper må velge fra for mange spillere i stedet for å, i et meget tæt for efterår, hvor vi havde, hvor det blev for stor belastning for nogen på grund af netop de lange skadeavbrekkene på de jeg nævnte, plus Boyle og Vind, så vi håber jo at vi håber at mange af de spillerne skal komme op på et højere niveau og gøre os mere konkurrencedygtige. Lige Boyle og Vind, nu kan vi se, de løber med ud i dag. Altså, hvornår regner du med dem som, ja, hvad kan du sige, indgå i noget, der ligner normal træning? Nej, de tænker jeg ikke på i det hele taget, for det er altså, de kan sikkert fra i Portugal være med lidt på nogle øvelser og være med lidt på græs og sådan. I dag så er det bare let teknisk lilleputt træning, så det klarer dem. Så får vi se hvor stående er midt i mars, begyndelsen af april. Midt i april, altså det er jo skader du ikke skal ta noen sjanser med, så ja. Ja, men det er nogen, hvor man kan sige, man kan håbe, de kan få en eller anden rolle til sidst i sæsonen. Ja, det kan man godt sige. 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 På den fasong. Ja. Ragnar Sigurdsson tilbage i København. Altså, hvordan har forløbet været, Ståle? Forløbet har været, at vi har, at jeg sa til Ragnar tidlig, at det der ligger her, hvis du vil, så er det en 6 måneders kontrakt her. Vi er i en situation nu, hvor økonomisk, som gør, at vi ikke kan konkurrere med nogle af de andre tilbudene du har. Vi er ikke, vi er heller ikke i stand til at give dig en længere kontrakt i takt med, at vi vi har et par spillere over budget, men Bentner er ute, og du kan. Du kan komme ind her og ha en fair chance for at få spilletid. Du starter på like linje med de andre. Og så må vi, da mai kommer, sette oss sammen, se hvordan situationen er da. Både med dig og de andre i stallen. Og det er klart at det er jo lidt i utgangspunkt med Andreas situation. Vi vet allerede fra kamp 1, så har Victor Nilsen karantene. Hvis da Andreas ikke blir kvitt de problemene, som vi håber at han, og tror at han skal bli kvitt, så er vi allerede der i et stort dilemma. Så det gjør at, at det hadde vært naturligt at Boylesen hadde vært fjerde stopper, eller at Jens Stage. Men Jens Stage vil vi meget gerne at skal få lov å konsentrere seg om å bli en god midtbanespiller. Og så kom Ragnar tilbake til mig og sa at det her vil jeg. Så vi har egentlig snakket sammen i et stykke tid, men forudsætningen har været klare, og det har været helt op til Ragnar om han ville her. Og så blev vi enige for en 3-4 dage siden, at det her. Men det var også en forudsætning, han skulle have ophævet sin kontrakt i Rusland, så I skulle betale transfer, ikke? Eller? Ja, det var. Ja, ja. Men det skedde jo for så vidt vel før jul. Ja, men ja. Det blev først kommunikeret ud, så kan man sige nu her. Så, okay. Ja. Men er det det, der er ude i det andet øvrige erhvervsliv, hedder med mulighed for forlængelse? Ja, det er det absolut. Altså, det har vi jo sagt hele tiden, at da ser vi en situation, da, så ser vi hvordan situationen er for ham og for FCK. Altså, og det er jo lidt sådan, at Ragnar er jo trods alt, det er jo en god, hvad skal vi sige, en god situation for ham. Og han er bossmann, han er bossmann til sommeren, han har egentlig alle forhandlingskort på hånda. Bortsett fra alder, så og Island kan jo fort utmerket godt og spille et EM-slutspill. Så du ser sådan set både ham og Bjelland an den kommende halvsæson? Jeg ser alle an.
Så det er ikke noe med de å gjøre, men det er jo en, det er jo en posisjon hvor Victor og altså hvor Victor og Sotta har hatt et ekstremt program og gjort godt, men det har jo også vært kamper hvor de har vært for altså for belastet. Og det er det ingen tvil om. Jeg vil også være heldig i kamp til kamp. Ja, og det er jo akkurat det, ikke sant? Og det er jo et godt poeng at at i løpet av en sesong så får jo midtstopperne oftest karantene på denne siden av jul. Og de vil jo komme. Og det er jo og det kunne jo være at en av dem fått en karantene på 2-3 kamper eller en skade lille fiber et eller annet sånn i før jul, så hadde vi jo vært virkelig ute å køre. Og i hvert fall i perioden hvis Boilesen var skade og Jens Dage var skade og Bjelland var skade og en av de hadde fått skade, så det gjør at vi er trygge på at vi alltid vil stille en sterk forsvarsduo, og det gjør oss så fleksibel til å spille med tre oftere hvis vi vil. Konkurrencesituation. Normalt siger man, okay, firevalget, han er måske lidt yngre, en der skal snuse. I det hele verden, så er han jo det. Ja, nu kan du sige, nu har du fire, som i hvert fald alle sammen har sådan en eller anden forventning om, at... Og det vet de jo. Ja, det vet jo Ragnar, han kommer. Ja. Men det vet de andre også. Og det er klart at både Victor og Sotta har gjort det godt, men de har også hatt null konkurrence. Ja. Det er heller ikke helt sunt. Og så må Andreas vise at han kan komme opp på det nivå han hadde i forrige sesong. Så man kan sige, det er bedre at have det der luksusproblem at skulle skuffe. Ja, nu føler jeg at manager eller trænergruppe godt kan føle et lidt luksus. Det har vi problem på den pladsen, det har vi ikke akkurat følt det nu. Nej, det har været problemer, ikke luksusproblemer. Ja, det har været en udfordring. Ja, det har været en udfordring. Hvad med ellers øvrige transferstål? Hvad kan vi forvente? Er der noget sådan? Nej, det egentlig nu så er vi vel en spiller eller to for mig i stall, kan du sige, hvis alle er friske. Så det kan jo hende at det sker noe den andre veien også, men ikke noe, det er ikke noe konkret på gang akkurat nå. Okay. Carlo Holse, han, så nu, det er litt usædvanligt at han blir sendt med. Ja, det var litt fordi han fikk en lang skade han også da. Ja. Og så ville han gjerne spille litt kamper og komme litt i gang og var veldig motivert, så derfor så ga jeg en lov til det. Okay. Ja. Og så kommer han rimelig hurtig tilbake, kan man også sige, til trening. Det er vel også fordi turen slutter. Så han er jo tilbake i morgen. Ja, okay. Og Piros hadde fått en ekstra dag? Piros, han kjører alle bursdager og bryllup han kan nå i en periode, og så er han klar fra i morgen. Okay. Det du sagde før, Ståle, skal det tolkes som, at det er mere sandsynligt, at du skyder en eller to af, end at du får tilgang, yderligere tilgang? Ja. Hvad er status på Døje? Har du snakket med ham efter? Ja, altså, nu har jo Døje fått det, som han skal ha. Han har fått fullstendig ro på det kneet. Vi har hatt en fysio nede der som har trent med de siste, kan du si, 7-8-9 dagene. Så han er jo fysisk nå, så er han jo et stykke fra. Men samtidig så har kneet fått den roen som et kne skal ha i forhold til... Det har vært gjennom og fikk det han skulle av doktoren før han dro, så nå er det jo, akkurat nå i dag så er jo kneet perfekt, og så vet vi at det blir det ikke med belastning, men det er i hvert fall et godt håp om at det ser bedre ut, og så får vi se hvor mye han tåler og hvor mange kamper han kan spille. Føler du i en angriper nede også, eller hvordan ser du, altså med Benders afgang? Nei, men altså, jeg føler jo at vi har jo muligheter med Santos, som også kom ganske sent, vi har Piros. Vi ser når Jonas kommer, og vi har en Fischer som kan spille hengende, og vi har en Modracio som kan i noen kamper kan også være en tredje midtbanespiller bak en spiss. Han er målfarlig, skyter godt med begge beina, så får vi se hvordan han utvikler seg. Litt omkring, bare litt sist, højrekanten, som i efteråret, jeg tror det var en 7 forskellige, der nåede at starte på pladsen, og 9, der spillede i alt, altså der var meget... Har det været sådan lidt et hovedbrud for dig, sådan, eller den der kontinuitet at finde i forhold til, at du havde Ankersen og Skov, og det vidste man? Ja, det kan du godt sige, men samtidig så er det sådan nogle gange, at Pep slog ikke helt til, måtte bruge længere indkøringstid. Carlo spilte de første 8-10 kampene, tror jeg. Carlo forsvandt lidt ud, og så fik han en skade. Mo spilte mere end forventet, gjorde det bedre end forventet, gjorde det godt. Jens Dage gjorde det godt. Falk er jo en spiller som jeg forventer meg mye mer av det halvåret her, det han gjorde det her halvåret, hvor han var preget som litt til og fra, så han er jo absolutt en av de spillere du med rette kan forvente mer av, både som høyrekant og som sentral midt.
Ståle, der er jo løbende en masse snak om, skal den have en chance, skal den her unge spiller have en chance, skulle den spiller have haft mere spilletid, alt det der. Hvor meget betyder tabellen i den sammenhæng, og hvor mange point I kan tåle eller ikke kan tåle og miste osv.? Indgår det overhovedet i dine overvejelser i sådan en preseason planlægning? Hvad tænker du på? Jamen altså, at du måske ikke har råd til at tabe så mange point i forhold til at prøve nogle ting af og... Ja, men de spiller, altså de unge spillere bare, de er jo, hvis de er gode nok, så spiller de, og Mo har jo spilt i riktig mange av de aller viktigste kampene. Carlo har spilt riktig mange av de aller viktigste kampene. Victor Nilsen har spilt alle, tror jeg, de viktigste kampene, unntatt Malmö-kampen. Så de unge har fått spille Maja. Moderatio fikk sine minutter på slutten, hvis du sier at han er rimelig ung. Så det tar vi ikke hensyn til noe alder, eller tenker vi spiller på med det beste holdet. Samtidig så ser vi at de unge her nå er så gode at de kan bidra på holdet. Har du overhovedet haft tid til at se Celtic i din ferie? Nej, altså, ikke i ferien. Jeg har sett Celtic mot jeg så Celtic Rangers 1-2. Ja. Og så jeg, hva er det, St. Mirren Celtic. Ja, så jeg har sett et par kamper. Hva er sånn din umiddelbare... Nei, min umiddelbare er at der har vi en fair sjanse, hvis vi er gode. Mm. Men de har jo vært veldig gode i Europa. De har slått ut veldig sånn blande A- og B-lag av Lazio, men de slo Renn. Så de har vært veldig gode, synes jeg, i Europa. Men det er ikke sånn at vi blir jo veldig skuffet hvis vi over to kamper mot Celtic ikke er med til det siste minuttet på utebane. Så man siger, det er sådan lidt ligesom klassisk i de her sidste Champions League kvalkampe. Ja, det vil jeg sige. Ja, det vil jeg sige, at der vi har en fair chance. Ja. I står for noget træning i parken nu, og så hedder det Portugal. At det betyder det noget, at I skifter venue for jeres preseason træningslejr? Det tror jeg ikke. Vi føler jo at vi har gjort det riktige, at det faktisk her var såpass viktige politiske hensyn å ta, og at signalet på en måte er, at det er et tydelig signal at et eller annet sted går er grensa. Og så kan du godt si at den er vanskelig noen ganger med idrett og politikk, men vi har satt oss inn i saken, vi har tatt hensyn til alt, og vi mener at det her er en riktig måte med en stille aksjon mot og at det er det riktige, både og så sportslig kan vi allikevel opprettholde et flott nivå med en god leir i Portugal. Har du også lavet sådan en person Ståle Solbakken til, altså, eller? Ja, altså det, vi sa jo fra tidlig i fjor at det var siste turen, fordi at, men da var kontrakten skrevet, og det var tre år, ja, ja, og vi skal heller ikke lyve og si at omgivelsene ga uttrykk for at det her gjør jo at du setter deg mer inn i det. Og så er det jo sånn at det FCK Brøndby gjør, det blir det satt mye større fokus på enn det andre gjør, og det er fair, fordi at vi er forbilder, og det er en symbolikk for flere enn oss, så fair enough det, altså. Kan du håpe, at der er andre klubber, der bliver inspireret til at gøre det samme, eller hvordan tænker du? Ja, det er det jo veldig mange, som har blitt, og vi var jo ikke de første. Så det er andre danske klubber. Er der ikke en klub, der tager dig ned? Jo, det er det kanskje, men det viser jo litt at det er forskjell på klubber, og det har jo ikke vært så veldig stor polemikk rundt det. Super. Ja. Takk, Stor. Takk.